Kore Masalları. Ciharan. Kral Sungshong döneminde milattan sonra 1488-1495 Kore'nin önemli kişilerinden biri Pyongan bölgesine vali olmuş. Pyongan çok sayıda alimin bulunduğu en medeni 8 bölgenin başında gelirmiş. Burada yaşayanlar çeşitli sanat dallarında, usta ve devlet işlerinde de oldukça mahirlermiş. İşte bu kentte Ciharan adında ünlü bir dansçı kız yaşarmış. Güzelliği dillere destanmış. Bülbül gibi sesiyle, zarif dansıyla onu izleyen herkesi kendisine hayran bırakırmış. Ancak Ciharan'ın hünerleri bunlarla sınırlı değilmiş. Ülkesinin edebi klasiklerini ve tarihini de çok iyi bilirmiş. Bütün geyşalar içinde en zekisi, en ünlüsü ve en bilgilisiymiş. Pyongan valisinin de 16 yaşında siması bir ressamın elinden çıkmış gibi muntazam bir oğlu varmış. Bu oğlan henüz çok genç olmasına rağmen çok iyi Çince bilirmiş. Keskin bir zekası, kararlı bir yapısı ve yaşça kendisinden çok büyük alimlerde bile nadir görülür cinsten bir edebi yeteneği varmış. Valinin Kedong adındaki bu oğlandan başka çocuğu yokmuş. Kedong'un doğum gününde vali bütün devlet görevlilerini ve diğer özel misafirleri kendi evine davet etmiş. Misafirleri eğlendirmeleri için bir bandoyla dansçı kızlar da çağırılmış. Eğlencenin ilerleyen saatlerinde vali oğlunu yanına çağırmış. Bando şefine de dansçı kızların en güzel ve yetenekli olanını alıp gelmesini söylemiş. Böylece Kedong ve kız birlikte dans ederek misafirlere güzel bir gösteri sunacaklarmış. Bando şefi ekibindeki en yetenekli dansçının Ciharan olduğunu söylemiş. Üstelik yaşı da Kedong'un yaşına denk sayılırmış. Böylece Kedong ve Ciharan birlikte davetlilerin karşısına çıkıp dans etmişler. Öyle hafif adımlarla ve zarif hareketlerle dans ediyorlarmış ki hareketleri salkım söğütlerin rüzgarda salınmasını andırıyormuş. Onları izleyenler bu zarafet karşısında hayran kalmışlar. Vali de bu dansı çok beğenmiş. Daha sonra Ciharan'ı yanına çağırarak ona ipekli giysiler armağan etmiş ve o günden sonra bütün davetlerde oğlunun dans eşi olmasını istemiş. O günden sonra Kedong ve Ciharan oldukça yakınlaşmışlar. Birbirlerine her şeyden fazla değer veren bu iki gencin aşkı kısa sürede tarihteki büyük destansı aşklardan daha derin, daha tutkulu bir hal almış. Kedong'un doğum gününden kısa süre sonra vali o yılın sonunda bitmesi gereken görev süresinin 6 yıl daha uzatıldığını öğrenmiş ve böylece uzunca bir süre daha Pyongan'da kalmaya devam etmişler. Ancak nihayetinde kaçınılmaz olan gerçekleşmiş ve kendilerine fazladan bahşedilen 6 yılın sonunda Kedong ve Ciharan'ın ayrılık günü gelip çatmış. Vali ve eşi oğullarının bu durumdan nasıl etkileneceği konusunda oldukça endişelilermiş. Ayrılığın Kedong'un kalbini kıracağı neredeyse kesinmiş. Ancak oğullarının resmi olarak eşi olmayan Ciharan'ı da yanlarında götüremezlermiş. Bu da kızcağızın itibarı için hiç iyi bir şey olmazmış. En sonunda bu konuyu oğullarıyla konuşmaya karar vermişler. Biz senin annen ve baban da olsak gönül işlerinde senin yerine karar veremeyiz demişler ona. Ne yapacağımızı bilmiyoruz açıkçası. Ciharan'ı çok seviyorsun. Bu yüzden bu ayrılık senin için çok yıkıcı olacaktır. Öte yandan bir dansçı kızı yanımıza götüremeyiz. Gelecekte bir devlet adamı olduğunda bu durum senin itibarını zedeleyecektir. Üstelik senin bir dansçıyla değil, kendi ailen gibi devlette yüksek makamlara gelmiş bir adamın kızıyla evlenmen lazım. İkinci bir eşinin olması çok da alışılmadık bir durum değil aslında. Ama yine de konuyu sana danışmanın daha doğru olacağını düşündük.
Kafanızı bu kadar karıştıracak bir durum değil bu diye cevap vermiş olan anne babasını şaşırtan bir soğukkanlılıkla. Burada elbette en çok zaman geçirdiğim ve sevdiğim kız o. Ama buradan ayrıldığımızda yeni bir yerde yeni bir yaşama yelken açacağız. Ve o zaman da Ciharan uzun bir süre hevesle giyinmiş ama artık modası geçmiş süslü bir çift ayakkabı gibi olacak benim için. O yüzden lütfen endişe etmeyin. Ne ferasetli, ne güçlü bir çocuksun sen böyle demiş ailesi bunun üzerine sevinçle. Günlerdir üzerine düşündükleri, oğullarını nasıl açacaklarını bilemedikleri bu sorunun böyle şıp diye çözülmesi ikisini de çok rahatlatmış. Ayrılık günü gelip çattığında Ciharan o kadar çok ağlamış, kendini öyle yerden yere vurmuş ki insanlar yürekleri sızlamadan ona bakamıyorlarmış bile. Ancak Kyandong bu durumdan hiç etkilenmişe benzemiyormuş. Gözünden bir damla yaş akıtmak şöyle dursun, alnında üzüldüğünü gösteren tek bir kırışıklık bile yokmuş. Aslında bunun nedeni Keydong'un neler olduğuna tam olarak anlayamamasıymış. 6 yıldır Ciharan'dan ayrı tek bir gün bile geçirmemiş. Daha önce ailesinden de hiç ayrılmadığı için ayrılığın nasıl bir his olduğunu bilmiyormuş. Bu metanetinin nedeni yalnızca yaşamak üzere olduğu acının farkında olmamasıymış. Ancak bunu öğrenmesi çok da uzun sürmemiş. Vali ailesiyle birlikte Pyongan'ı terk edip yeni başyargıç olarak Seul'e yerleşmiş. Keydong ise daha dönüş yolundayken ayrılığın acısını yüreğinde hissetmeye başlamış. Önceleri bu duyguyla baş edebileceğini sanmış. Ancak ayrılık insanın ruhuna saplanmış ve görmezden gelmeye çalıştıkça daha da derinlere doğru ilerleyen bir çivi gibiymiş adeta. Yine de kimseye bir şey söylememiş. Hatta bu hissi kendi kendine bile yüksek sesle dile getirmekten kaçınmış. Uykusuz, iştahsız, mutsuz bir oğlana dönüşmüş kısa sürede. Birkaç ay sonra babası Keydong'u yanına çağırıp kısa süre sonra yüksek öğretime başlaması gerektiğini ve bunun için sınavlara hazırlanmasının oldukça elzem olduğunu söylemiş. "Neyin var bilmiyorum," demiş ona. "Buraya geldiğimizden beri hayalet gibisin. Belki Seul'e uyum sağlayamadın, bilemiyorum ama artık toparlanman lazım. Eğitimin her şeyden önemli ve başarılı olman gereken sınavlar var. Bu yüzden senin yaşında olan birkaç başka delikanlıyla birlikte şehrin dışındaki bir manastıra gideceksin ve bir süre orada kalacaksın. Hem çalışacak hem de sınavlar için hazırlanacaksın." Böylece Keydong manastıra gitmiş. Günlerini manastırın işlerini yapmakla ve sınavlara hazırlanmakla geçiriyormuş. Ancak bunca meşguliyetin arasında bile Ciharan'ı düşünüp gizli gizli gözyaşı dökmediği tek bir an yokmuş. En sonunda bir gece herkes uyurken oğlan gizlice yatakhaneden çıkıp avluya inmiş. Mevsimlerden kışmış, yerler karlı, gökyüzü bulutsuzmuş. Dağlar o kadar sessizmiş ki yakınlardan geçen böceklerin ayak sesleri bile duyulabiliyormuş neredeyse. Ve bu sessizlik Keydong'un kafasındaki düşünceleri iyice gürültülü hale getirmiş. Aklını yitirmekten korkan oğlan en sonunda dayanamamış ve hemen o gece Pyongan'a gitmek üzere yola düşmüş. Kürklü başlığını, kalın kabanını, deri kemerini ve ayakkabılarını giyip yola koyulmuş. Yürüyerek dağdan aşağı indiğinde tanınmamak için en yakın köyde durup ayakkabılarını hasır sandaletlerle değiştirmiş. Üzerine eski püskü kıyafetler geçirmiş. Başındaki pahalı başlığı çıkarıp daha fakir insanların taktığı cinsten bir şapka giymiş. Böylece tek başına, yanında 5 kuruş para olmadan tekrar yola düşmüş. Acıktıkça sağdan soldan yemek dileniyor, geceleri üşüdükçe çalıların ve otların arasına sığınıyormuş. Zengin bir ailede doğan Keydong, hayatı boyunca ipek kumaşlardan yapılma giysiler giymiş. Özenle pişirilmiş yemekler yemiş ve yürüdüğü en uzak mesafede evlerinin kapısıyla evin önünde duran at arabası arası kadarmış.
Şimdi cebinde hiç para olmadan çok uzun bir mesafe kat etmesi gerekiyormuş. Karlı, buzlu yollarda düşe kalka ilerliyor, saatlerce uğraşıp ancak kısacık mesafeler alabiliyormuş. Daha önce hiç böylesi bir açlıkla ve yorgunlukla baş etmesi gerekmemiş. Kıyafetleri parçalanmış, yüzü gözü öyle pislik içindeymiş ki onu karanlıkta görenler rahatlıkla gulyabani sanabilirmiş. Ama durmamış. Günler günleri izlemiş ve tam bir ayın sonunda oğlan nihayet Pyongan'a varmış. Hiç vakit kaybetmeden Cihara'nın evine gitmiş. Ancak ona kapıyı açan kızın annesi olmuş. Kadın onu baştan aşağı şöyle bir süzmüş ama oğlanın kim olduğunu anlaması imkansızmış. Ben Pyongan'ın eski valisinin oğlu, Keydong diye kendini tanıtmış olan. Bir aydır yoldayım. Seul dışındaki bir manastırdan buraya kadar yürüdüm. Sırf Ciharan'ı görebilmek için. Nerede o? Keydong kadının duydukları karşısında çok sevineceğini düşünürken büyük bir öfkeyle karşılaşmış. Yaklaşma diye bağırmış kadın. Sen eski valinin oğluna bile benzemiyorsun. Kaldı ki doğru söylüyor olsan bile senin için bir şey yapamam. Ciharan artık yeni valinin oğlunun yanında. Hiç görmüyorum onu. Aylardır orada ve bir kere bile eve gelmedi. O kadar yolu boşu boşuna gelmişsin. Kadın bunları söyleyip kapıyı oğlanın suratına çarpmış. Demek Ciharan burada yok diye düşünmüş Keydong kendi kendine. Annesi de beni eve almadı. Kalacak yerim de yok. Ne yapacağım ben şimdi? Burada kalamam, geri de dönemem. Oğlan ne yapacağını düşünerek kentin içinde amaçsızca bir oraya bir buraya yürürken aklına bir şey gelmiş. Babası orada valiyken işlediği bir suç yüzünden ölüm cezasına çarptırılan bir katip varmış. Ortada hafifletici nedenler olduğunu düşünen Keydong bu adam için babasıyla görüşmüş ve vali idam cezasını daha hafif bir cezaya çevirmeyi kabul etmiş. Bu katibin hayatını ben kurtardım sayılır demiş oğlan kendi kendine. Bana kalacak bir yer verecektir elbet. Keydong böylece katibin evine gitmiş ancak adam onu ilk başta tanıyamamış. Oğlan kim olduğunu anlatınca katip onu ilk bakışta tanıyamadığı için özür üstüne özür dilemiş. Hemen odasının birini hazırlamış. Güzel yemekler pişirmiş, oğlanı elinden gelen en iyi şekilde ağırlamış. Yemekte Keydong adama oraya neden döndüğünü anlatmış. Onunla buluşmanın mümkün olduğunu sanmıyorum demiş adam. Ama eğer yüzünü görmeye bile razıyım diyorsan sana yardım edebilirim. Nasıl olacak o diye sormuş Keydong bunun üzerine heyecanla. Kış mevsiminde istemiş adam. Durmadan kar yağıyor. Valinin iç avlusundaki karların temizlenmesi için her gün işçiler çağrılıyor. İşçilerin bulunmasından da bizzat ben sorumluyum. Keydong şansını denemeye karar vermiş. Sabah erkenden kalkıp işçilerin arasına karışmış ve Cihara'nın kaldığı odanın da bulunduğu iç avluya gitmiş. Karları süpürmeye başlamış. Süpürürken bir yandan da etrafa belli etmeden kafasını kaldırıyor, iç avluya bakan pencereleri kontrol ediyormuş. Valinin oğlu da o esnada pencereden çalışanları kontrol ediyor. Bunu yaparken dışarıdan görülmemeye gayret ediyormuş. Kış mevsimi boyunca işlerinde ustalaşmış olan işçiler karları rahatça süpürürken bu işin nasıl yapılacağını bilmeyen Keydong elindeki süpürgeyi bir oraya bir buraya sallıyor, bir taraftan süpürdüğü karları diğer tarafa dağıtıyormuş. Pencereden onun bu halini gören valinin oğlu katıla katıla gülmeye başlamış. Ciharan gel bak şu işçinin haline diyerek Ciharan'ı yanına çağırmış. Ne diye getirmişler ki bunu? İşi bilmediği her halinden belli. Elinde süpürge öyle sallanıyor. Öleceğim gülmekten. Ciharan kafasını pencereden uzatıp odanın gösterdiği işçiye bakmış ve hiçbir tepki vermeden arkasını dönmüş. Odalardan birine girip kapıyı kapatmış ve bir daha dışarı çıkmamış. Keydong ise günün sonunda Ciharan'ı bulamadığı için umutsuzluk içinde katibin evine geri dönmüş. Ciharan oldukça bilge ve yetenekli bir kadınmış.
Pencereden baktığı o ilk anda acemi işçinin kim olduğunu anlamış elbette. Ancak hiç tepki vermemiş, kendisini odalardan birine kapatıp ağlamaya başlamış. Onun bu hali valinin oğlunu çok endişelendirmiş. "Ne oldu Ciharan?" demiş kapının arkasından. "Neden ağlıyorsun? Söylesene." Ciharan bu soruya cevap vermemiş. Ancak valinin oğlu üsteleyince, "Dışarı bakınca birden fena oldum." demiş. "Aylardır evime gitmiyorum. Yanlış anlama beni. Senin yanında olmayı hiçbir şeye değişmem elbette. Ama yine de evimi, yapayalnız kalan yaşlı annemi düşünmeden edemiyorum. Normalde her sene babamın ölüm yıl dönümünde yemekler hazırlar, onun ruhu için dağıtırız. Yıl dönümü yarın ve ben bu işler için annemin yanında olamayacağım. Belki annem de yaşlı olduğu için yemek hazırlayıp dağıtma işini kendi başına yapamayacak. Babamın ölüm yıl dönümünde onun ruhu için hiçbir şey yapamamış olacağız. Bunu düşününce yüreğime bir ağırlık çöktü. O yüzden ağlıyorum." Valinin oğlu duydukları karşısında çok üzülmüş. "Neden bana daha önce söylemedin ki?" demiş ona. "Hemen mutfağa dağıtılmak üzere yemekler pişirmelerini söyleyeceğim. Her şey hazır olunca yemekleri alıp annenin yanına gidersin. Hem onu ziyaret edersin hem de babanın ruhu için dağıtırsın yemekleri." Böylece Ciharan birkaç saat sonra kucağında tepsi tepsi yemeklerle annesinin evinin kapısını çalmış. Daha içeri girer girmez "Keydong'u gördüm." demiş annesine. "Burada mı o? Buraya gelmiştir diye düşündüm anne. Geldi mi?" "Geldi." demiş annesi. "Tanımadım onu başta. Sonra kim olduğunu söyledi bana. Ama ona boşa umut vermemek için senin yeni valinin oğlunun yanında olduğunu söyledim. Seni ben bile görmüyordum aylardır. Onun görmesinin imkansız olduğunu düşündüm." Ciharan bunları duyunca olduğu yere çöküp ağlamaya başlamış. "Ne diye kovdun onu kapıdan anne?" demiş gözyaşları içinde. "Bilmiyor musun ne olursa olsun ondan vazgeçmeyeceğim mi sanki? Daha 16 yaşındaydık. O salonda ilk kez birlikte dans ettiğimizde. O gün bizi bando şefi seçti sanıyordum ama zamanla anladım ki bu kaderden başka bir şey değilmiş. Birlikte büyüdük biz. Sırılsıklam aşıktık birbirimize. O beni bırakıp gitmiş olsa da ben onu hiç unutmadım. Her neredeyse gidip bulmam lazım onu. Belli ki o da beni unutmamış. Sırf benim için gelmiş buralara kadar. O kadar soylu, o kadar zengin olmasına rağmen benim gibi alelade bir dansçı kızı bırakamamış arkasında. Ah anne, ne olurdu onu eve alsaydın, ah." Ciharan sonunda oturup ağlamanın bir faydası olmayacağını düşünerek kafasını toplamaya, Keydong'un nereye gitmiş olabileceğini düşünmeye başlamış. Sonra "Bir katip vardı." demiş kendi kendisine. "Tabii ya, adamın hayatını kurtarmıştı vaktiyle. Şimdi muhakkak oradadır." Hiç vakit kaybetmeden evden çıkmış, soluğu katibin evinde almış. Keydong gerçekten de oradaymış. İki aşık birbirlerine sarılıp tek bir söz etmeden uzun uzun ağlaşmışlar. Sonra da yan yana düşüp Ciharan'ın evine gelmişler. "Sadece bugün için izin alıp ayrıldım valinin konağından." demiş Ciharan akşam çökerken Keydong'a. "Yarın oraya dönmem lazım ama senden bir daha ayrılmak istemiyorum." Bunun üzerine hemen o gece birlikte kaçıp gitmeye karar vermişler. Ciharan kıyafetlerini ve birkaç parça mücevherini bir çıkın yapmış, gece bütün şehir uykudayken gizlice yola koyulmuşlar. Yangdong ve Meingsan arasında uzanan dağ yolunu tutmuşlar. Uzun süre sonra karşılarına küçük, terk edilmiş bir dağ evi çıkmış. Burada yaşamaya karar vermişler. Keydong ev işlerinden pek anlamıyormuş ama Ciharan halı dokumayı, dikiş dikmeyi biliyormuş. Burada bir süre yaşamışlar. Daha sonra yakınlardaki bir köyde çatısı sazdan bir ev bulmuşlar kendilerine. Ciharan dikiş dikme işinde çok mahirmiş. Gece gündüz çalışmış, diktiklerini satmış, böylece sofralarında her gün yiyecek ekmekleri olmuş. Yaşadıkları köyde birçok arkadaş edinmişler. Zor zaman geçirdiklerinde birbirlerine destek olmuşlar. Uzun süre mutlu mesut yuvarlanıp gitmişler.
Kıedong'un bir gece yarısı kaçtığı manastıra gelince, arkadaşları sabah uyanır uyanmaz onun manastırda olmadığını fark etmişler elbette. Herkesin kafası karışmış. Hocalar arasında ise büyük bir panik hakimmiş. Zira kaybolan koskoca başyargıcın oğluymuş. Manastırın etrafındaki köylerde, korularda, hatta dağlarda bile aramışlar. Ancak onu hiçbir yerde bulamamışlar. Çaresiz daha fazla zaman kaybetmeden ailesine haber vermişler. Başyargıcın evinde tarifsiz bir keder hakimmiş. Hemen çevre kentlere adamlar gönderilmiş, gece gündüz süren aramalar başlatılmış. Kaçırılmış olma ihtimaline karşı her evi, ölmüş olma ihtimaline karşı her karış toprağı aramışlar. Ancak en ufak bir ize bile rastlamamışlar. En sonunda oğullarının öldüğüne kanaat getirmişler, ayin için kıyafetlerini yakmış, yas tutmaya başlamışlar. Bu esnada Pyongan'ın yeni valisinin oğlu da Cihara'nın kaçıp gittiğini anlayınca onun bütün akrabalarını zindana attırmış ve geniş çaplı bir arama başlatmış. Ancak bir ay kadar sonra bütün aramalara rağmen hiçbir sonuç alamadığını görünce bu işin peşini bırakmaya karar vermiş. Zindana attığı insanları serbest bırakmış ve bir daha Cihara'nın adının bile anılmamasını salık vermiş etrafındakilere. Eskiden yaşadıkları kentler yangın yerine dönmüşken Ciharan ve Khaedong gözlerden uzakta sakin ve mutlu bir hayat sürüyorlarmış. Ancak Ciharan bir süre sonra huzursuzlanmaya başlamış. "Sen soylu birisin," demiş bir gün Khaedong'a, ortada hiçbir şey yokken. "Benim gibi bir dansçı kızı uğruna aileni, servetini arkanda bıraktın. Benim annem seninle olduğumu biliyor. Ama senin ailen hayatta olduğundan bile bir haber. Bu böyle olmaz. En azından ölmediğini bilmeleri lazım. Hayatımızı burada geçiremeyiz. Eve de dönemeyiz. Ne yapacağız böyle?" "Ben de düşündüm bunları," demiş Khaedong. "Ama inan bana ne yapacağımızı bilmiyorum." "Aslında benim bir planım var," demiş Ciharan. "Her şey yolunda giderse geçmişe bir sünger çekip yepyeni bir hayata başlayabiliriz." "Neymiş bu plan?" diye sormuş Khaedong. "Kıvago'yu kazanman lazım," demiş Ciharan. "Böylece baban gibi büyük bir devlet adamı olarak ailenin yanına dönebilirsin. O zaman bütün hatalarını affederler." "Doğru söylüyorsun," demiş Khaedong. "Ama bu sınava çok çalışmak lazım. Bir sürü kitap lazım. Bu dağ köyünde nasıl buluruz bunları?" "Sen canını sıkma," demiş Ciharan. "Ben bir çaresini bulacağım." O günden sonra dikiş dikerek geçirdiği gecelerin sabahında civar köyleri dolaşmaya, insanlara evlerinde hiç kitap olup olmadığını sormaya başlamış. Ama Khaedong'un da dediği gibi etrafı dağlarla çevrili 3-5 küçük köyde kitap pek de kolay bulunur bir şey değilmiş. Ancak kısa süre sonra kendi köylerine sırtında koca bir çıkın olan bir adam gelmiş. Ve tesadüfe bakın ki bu adamın getirdikleri azıcık paraya satıp elinden çıkarmak istediği bir sürü kitapmış. Bazı köylüler saman rengi kağıttan iyi duvar kağıdı olacağını düşünüp bunları almaya niyetlense de Ciharan kimseye fırsat vermemiş. Satıcıyla sıkı bir pazarlık yaptıktan sonra kitapları çıkınıyla toplayıp evine götürmüş. Khaedong kitapları tek tek incelemiş ve en sonunda Kvago için yazılmış kocaman bir kitap çıkmış yığının içinden. "Şuna bak, sınav için ihtiyacım olan her şey var bu kitapta," demiş sevinçle. Artık ikisi de sabahın erken saatlerinde kalkıyor, akşam olana kadar durmadan çalışıyorlarmış. Gece olduğunda aynı mumun etrafında oturuyorlarmış. Ciharan nakışlarını işlerken Khaedong da sebatla derse devam ediyormuş. Bu şekilde tam 2 yıl geçmiş. Khaedong uzun süren azimli çalışmaları sonucunda büyük bir alim olmuş. Edebiyatta, siyasette kimse eline su dökemezmiş. Kvago'yu kolaylıkla geçebileceği artık neredeyse kesilmiş. Kısa bir süre sonra bütün ülkede bir haber duyulmuş. Bizzat kralın huzurunda özel bir Kvago sınavı yapılacakmış. Ciharan hiç vakit kaybetmeden yolculuk için gerekli şeyleri toplayarak bir çıkın yapmış. Khaedong'u Seul'e yolcu etmiş.
Uzun süren bir yolculuktan sonra Keydong nihayet saraya varmış. Sınavın yapılacağı yerde bekleşen kalabalığa karışmış. Vakit geldiğinde kral dışarı çıkıp elinde tuttuğu kağıdı kapıya çivilemiş. Bu kağıtta sınava girenlerden devletin işleyişi konusunda bir fikir yazısı yazmaları isteniyormuş. Keydong hemen kalemini kağıdını çıkarıp yazmaya başlamış. Bunca zamandır süren zahmetli çalışmalar meyvesini vermiş. Kelimeler sanki kağıda kendi kendine dökülür gibi rahat çıkıyormuş zihninden ve çok geçmeden yazmayı bitirmiş. Sınav bitmiş. Sıra kazananları açıklamaya gelmiş. Kral mühürlü zarfı açıp sınavın birincisinin Keydong olduğunu gördüğünde onun artık başbakan olan babası da sarayın avlusunda kralın yanındaymış. Kral onu yanına çağırıp sessizce kulağına eğilmiş ve kimsenin duyamayacağı bir sesle konuşmuş. Bu Keydong senin oğlun değil mi? Sınav kağıdında babasının başbakan değil başyargıç olduğunu söylemiş. Ama basit bir isim benzerliğinden daha fazlası varmış gibi geliyor bana. Bu konuda söyleyecek bir şeyin var mı? Üstelik şu yazdığı metne bir bak. Neredeyse kusursuz. Başbakan yazıyı okurken gözlerinden akan yaşlara engel olamamış. Benim oğlum efendim bu demiş krala. Uzun süre önce sınavlara hazırlansın diye birkaç arkadaşıyla birlikte bir manastıra yolladım onu. Bir gece sırra kadem bastı. Aramadığımız yer kalmadı ama ondan bir iz bulamayınca vahşi bir hayvana av oldu sandık. Yıllarca yasını tuttuk. Tek çocuğum bu benim. Öldüğünü sandığım gün duyduğum acı hala ilk günkü gibi taze. O kaybolduğunda ben henüz başyargıçtım. Yıllardır neredeydi, ne yapıyordu, bu sınava nasıl hazırlandı hiç bilmiyorum. Duydukları kralı çok şaşırtmış. Hemen Keydong'u huzuruna çağırmış. Kazananın ilan edilmeden önce kralın huzuruna getirilmesi alışıldık bir durum değilmiş. Bu yüzden ne olduğunu anlamayan saray görevlilerini tedirgin bir bekleyiş almış. Manastırdan kaçmışsın demiş kral Keydong'a. Aileni terk etmişsin. Bunca zamandır kimse senden haber alamamış. Bunların ne ağır suçlar olduğunu biliyorsun, değil mi? Keydong eğilerek selam vermiş. Yaptıklarımı savunacak değilim kralım demiş. Ailemi terk ettim. Bir evlada yakışır şekilde davranmadım. Cezalandırılmayı hak ediyorum. Sana ceza vermeyeceğim diye cevap vermiş kral. Ama yıllardır nerede olduğunu, neler yaptığını açıkça anlatacaksın bana. Böylece Keydong en başından başlayarak her şeyi anlatmış krala. Bütün saray görevlileri anlatılanları dinlemek için kulak kesilmişler. En sonunda kral başbakana dönmüş. Oğlun her şeyi anlattı demiş. Çok da pişmanmış yaptıklarından. Üstelik yapılan sınavda birinci oldu. Artık devlet görevlisi sayılır. Söylediğine göre ne yaptıysa yüreğine düşen sevda için yapmış. Ben kralı olarak onu affettim. Sen de babası olarak affet. Hem Ciharan dediğin şu kadın bunca zaman ücra bir dağ köyünde 2 lokma ekmeğe razı gelerek onunla hayatını paylaşmış. Oğlunun eşi olmaya layık olduğunu ispatlamış. Oğlunu bu kızla evlendir. Onların çocukları da ileride devlette yüksek makamlara gelsinler. Bu konuşmalardan sonra kral Keydong'u sınavın kazananı olarak ilan etmiş. Başbakanın o güne kadar ıssız, karanlık bir yas evi olan evinde eğlenceler yapılmış. Hiç vakit kaybetmeden dağ köyüne de bir at arabası göndermiş başbakan. Ciharan kente getirilmiş. Eğlencelerin hemen arkasına bir de düğün eklenmiş. Keydong ilerleyen yaşında Kore'nin en kıdemli devlet adamı olmuş. Ciharan'dan da bir an olsun ayrılmamış.